Il est encore là, ah oui, il est encore là, il est vivant, il est en forme, yuɣal-d am zik, neɣ ahat kter n zik, imi d akka tettwalam, yuɣal-d en forme, yeɛni ihegga-d iman-ik, yenna-yak, je suis prêt pour le cinquième mandat, u yerna yewwi-d ajdid ma yehwa, mačči d aqdim, ur yeqqim ara kan deg uqdim-nni, Lezzayer lɛizza wa lkarama, mais yewwi-d ajdid, isem-is Lezzayer lɛizza wa lkulira. Eh ben, wagi tettwalim ihi, mačči amselway wagi, ur iḥya ara, mais d Ḥmed ur neḥya, ma yehwa-yawen, mazal-it yuḍen, mais xas akka mazal-it yuḍen, mazal-it ixeddem ɣef tmurt, imi iruḥ acḥal d yuyuf n les kilomètres, iwweḍ armi d tamurt-agi n la Chine, bac akken ad iqdec fell-awen, tamurt n la Chine plutôt, mais d akken iwweḍ kan yufa le comité d'accueil, un comité de désintoxication, aytmaten, sɛeddan-t di l'eau de javel, rran-t bien, désintoxiquin-t, yernu rran-t ar cellule de, mačči de déguisement, la cellule de l'isolement, bac kan ad iẓer acu n lmeɛna-s ma teṭṭfeḍ tameṭṭut ihiken, ad terreḍ ɣer lḥebs, u ad tḍeggreḍ tisura ɣer lebḥer. Eh ben, wagi qqaren-ak aytmaten d Larbi Ben Mhidi, yemmut en 1957, agrawliw ameqqran, nɣan-t Irumyen, ɛawden-as nɣan-t en 2018, yumayen-agi, parce que xedmen fell-as le film, d ajdid, mais Ǧamal Weld Ɛebbas, il y a des vérités qu'il veut pas entendre, yenna-yak non, mačči akkagi i teḍra tegrawla, ihi interdit le film-agi, nnan-as ilaq ad txedmem kra n les censures ma yehwa-yawen, mais ma d-yeffeɣ, nesteqsa Ɛezdin Miǧubi-agi ma yehwa-yawen, Mihubi, netta meḥsub i le ministre de la culture, nnan-as melmi ad d-yeffeɣ, yenna-ak ad d-yeffeɣ le film-agi, asmi ara yuɣal Ɛezdin Meǧubi, d netta i d le ministre de la culture, i d akken teẓram Ɛezdin Meǧubi, nɣan-t bien avant sur scène de théâtre. Wagi aytmaten qqaren-as JR est abandonné par les miens à gauche, mais là à droite, akka tettwalim Gérard aidé par les dieux, aidé par le Dieu, le bon Dieu, aidé par les dieux n Fransa, aidé même par les dieux nneɣ di Lezzayer, imi akka tettwalim xedmen yiwen lfilm sur Ḥusin Day, d meḥsub le rôle-agi fkan-t i Gérard Depardieu, ur t-fkan ara i Ɛetman Ɛriwat, akken teẓram, Si Mexluf n Bombardier, mazal ixeddem-asen lemmal, imi lkarnaval fi ddecra-nni, ur sen-yeǧǧi ara meḥsub tiyita. Eh ben, akka tettwalim ihi lfilm meḥsub le casting parfait, i bɣan akk les Algériens, i bɣan akk Izzayriyen merra, d wagi akka tettwalim ihi, illa le trio, illa le salaud, illa le con, illa l'idiot. Ma d le bon, on n'a pas encore vu. Ma d wagi aytmaten, gma-tneɣ Ǧamal Weld Ɛebbas yekcem ar le musée Grévin, akka tettwalim le musée Grévin-agi, d le musée di tmurt-agi n Fransa, deg waydeg ad k-ṭṭfen keččini, ad k-xedmen la doublure. Am akken ad twalim nekkini, en double dagi, mbeɛd ad truḥeḍ ad d-tweṣfeḍ akked yiman-ik, teffeɣ-d une image parfaite. Gma-tneɣ Ǧamal Weld Ɛebbas, akka tettwalim, ixdem-d, xedmen-as une statue-ines di musée Grévin, c'est tellement légendaire, ur teẓriḍ ara anti d la statue, anwi d le vrai, tellement yeskiddib, ixeyyeḍ-as la vérité akked les mensonges. Eh ben, wagi tettwalim aytmaten, c'est un général des douanes quelque part di tmurt n l'Afrique, il vient d'être promu, iruḥ-d d berzidan-nsen, iswi-t di le grade, ini-as ixerṣum keččini, tu pratiques la tolérance, ayen teččiḍ, wayen tukreḍ, han iban-d akk fell-ak, d'ailleurs mazal aṭas les cadeaux, aṭas la, iban-d akk fell-as. Tagi, aytmaten, mačči d la planète Mars, tout simplement, ça se passe di Japon. Akka tettwalim ixeddamen-agi n yiwet tkebbanit n l'aéroport, xedmen ciṭṭaḥ yiwet l'avion, texdem kra n sswayeɛ kan, kra n ddqayeq kan, la retard, imi akka tettwalim ihi ixeddamen-agi ffɣen-d, mačči d taẓallit ara ttẓallan, inclinen meḥsub, unzan, unzan zdat ixeddamen-agi bac akken ad sen-demandin les excuses. Ma d tagi akka tettwalim ihi isem-is Aïcha Aouissat, tagi c'est une chercheuse universitaire, teqqes-itt yuman iɛeddan tɣirdemt, tewweḍ leɛfu Rebbi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Eh ben, akka tettwalim ihi aneɣlaf n tezmert, ma yehwa-yawen, neɣ ministre de la santé, iruḥ idemande-as les excuses i tɣirdemt-nni i tt-yeqqsen, u yenna-yas i twacult-is iɛezza-yas sswab. I twacult tɣirdemt-nni i tt-yeqqsen, ini-as ne vous inquiétez pas, ne vous inquiétez pas, imi ddewla n Lezzayer, elle va prendre les précautions, les mesures qu'il faut pour indemniser, meḥsub, les préjudices subis par le scorpion-nni i tt-yeqqsen daɣen, ini-as ad s-d-fken tadrimt bac akken ad tt-réparer, ma yehwa-yasen, le préjudice moral. Ma d wagi tettwalim ihi aytmaten, wagi qqaren-as deg ṭṭbib uɣur truḥ Ɛwica-tagi, asmi tt-teqqes tɣirdemt bac akken ad tdawi, tewweḍ ɣer amejjay-agi, au lieu ad taf ṭabib mutaɛaddid lxaddamat neɣ acu, tufa ṭabib mutaɛaddidat lamraḍ, meḥsub truḥ s yiwen n lehyak, dinna rnan-as-d lehyakat nniḍen i d as-yenɣan. Ma d wagi tettwalim aytmaten, ma tɛeddam di Ɛin Fwara neɣ di Sṭif, ur d-tesset ara seg waman-nni, parce qu'ils sont contaminés aytmaten, mačči d aṭṭan n choléra, d aṭṭan nniḍen ajdid, imi akka tettwalim ihi yeswa-d seg-sen Buneǧma, Buneǧma-agi yesɛa yiwen n lehyak qqaren-as ccita, ma yehwa-yawen, ccɣel ujeǧǧiḍ, ma tesweḍ s wamu, tufiḍ awen ma tceyṭeḍ, ad tettgrattiḍ, arma tewweḍ-ak meḥsub à 100. Donc ma tɛeddam di Ɛin Fwara, ur d-tesset ara, ini yufa-d yiwen n lehlak meqqaren, Bunǧma neɣ Cita, c'est pareil. Eh ben, akka tettwalim ihi tagi, c'est une méduse di lebḥer, akken teẓram aman n Fewwara ttruḥun ar asif, asif yettruḥ ar lebḥer. La méduse-agi tesya belli Bunǧma-agi yeswa-tt i Ɛin Fewwara, tenna-yas ihi yezmer iḥay, ajeǧǧiḍ-agi-ines ad iyi-d-inṭeḍ ma yella swiɣ aman n lebḥer, c'est pour ça i d-uɣeɣ aman n Lalla Xdiǧa, neɣ d aman n Sɛida, neɣ d Ifri, neɣ ur neẓri ara. Ma d wagi, aytmaten, par rapport au comportement, il fallait étudier le comportement des animaux bac akken ur ɣ-ttaṭakin ara. Tagi, tteswira-agi d aɣerda i tt-id-yeṭṭfen, yenna-yak walaɣ le regard n umcic-nni, yenna-yak ur ẓriɣ ara, est-ce que parce que amcic-agi yelluẓ, ma yella yečča abrek-nni, yugad ur yessin ara ad iɛum, ma yella yewweḍ ɣer lmersa, yezmer ad yemmet si yaẓ, yenna-yak ad d-yettmuqul, donc il fallait étudier le comportement n wallen-nni, ma d abrek-agi pour le moment iɛebba, ur t-id-iṣaḥ ara wawal. Wagi, aytmaten, moi-même, je commence, meḥsub, commence à étudier le comportement des animaux, je dois vous dire, yeɛni, à partir ma twalim tteswira-agi, azzlet direct ar sa commerçant amezwaru, ar stock n tmellayin tufam, awit-tt-id, parce que amek akka waya ayaziḍ-agi akked tyaziḍt-agi msefhamen, je crois ad xedmen la grève n tmellayin, neɣ ad s-tessayin di ssuma. Qqaren-ak Darwin. Darwin-agi d yeɛbed ur nettamen ara meḥsub s Adem akked Ḥewwa, yenna-yak l'homme descend du singe, meḥsub yeɛbed iṣubb-d seg iddew. Eh ben, moi, je dis le contraire, parce que l'homme descend le singe, dagi, akka tettwalim, parce que iddew-agi yella sufella n ttejra, ur yeswi déranger, d l'homme-agi i t-id-iṣubben s la flèche-agi-ines. Donc, aytmaten, tanaɣ tura ma d nekkni à étudier le comportement des animaux, bac ad nessefhem mi weɛren, neɣ d iddawen-agi i ilaq ad étudien le comportement des humains bac ad ẓren anugar, bac ad fernen gar win as-yefken aɣrum akked win as-yefken tarṣaṣt gar wallen. Eh ben, wagi tettwalim ihi, ula d ijraden fehmen taqbaylit, imi zmiɣ ffeɣ ay ajrad tamurt-iw, ça fait des années-agi, eh ben, ajrad-nni ifhem la chanson-nni, iffeɣ tamurt, mais malheureusement, ad neḍfer-it-id armi d dagi ujrad-nni, donc faites attention aytmaten, ajrad-agi n ṣṣeḥ ur t-id-nessufeɣ ara, mazal-it di tmurt, yernu ajrad ur itteqqes ara, ur yettkerric ara, ur ixebbec ara, mais ajrad acu yexdem, yessefsad, donc yezmer ad wen-yečč, yeqwet ad teččem, ma ur tufim ara teččem, donc ad temmtem si yaẓ. Ma d wagi, aytmaten, llan tlata ipuṭuten n wesɣar ɛyan, mbeɛd senden s uzzay. Neɣ ahat, peut-être, d'après tlata, X-agi akked 1, c'est des chiffres romains, même au 9e siècle, ur tettafeḍ ara apuṭu iɛewjen akkagi. Neɣ ahat, amek akka nettwali, j'ai fait une étude, je me suis permis incliner le plan-agi, ciṭṭaḥ kan akkagi, incliner-t kan, donc ça va donner un autre plan, aytmaten, akka tettwalim. Donc, wagi llan xeddmen l'autoroute, neɣ mačči l'autoroute est-ouest, non, TGV est-ouest, mbeɛd ur xedmen l'échafaudage bac ad xedmen uksawen, ur xdimen ara akkenni, ad xedmen uksar, mi kfan meḥsub l'autoroute-nsen, TGV est-ouest, ad t-ssayen, ad t-rabaṭen akkagi, bac ad d-iffeɣ d abrid, neɣ ad timucuha. Eh ben, c'est la rentrée des classes, aytmaten, akka tettwalim, meḥsub nos pensées à toutes les mamans, akken qqaren, ar tyemmatin en général, parce que c'est dur, ilaq ad tessirdeḍ, ilaq ad tsekreḍ, ilaq ad taweḍ ar lakul, justement, ad nxemmem ar yiwet di Blida, i ɣ-d-yennan, nekkini zedɣeɣ di cinquième étage, ttṣubbuɣ-d ɣef uḍar, ttṣubbuɣ, ttayiɣ tmanya iberdan par jour, bac akken ad tawi arraw-is ar s aɣerbaz, ama d, meḥsub, ncallah, mmi-s-agi neɣ arraw-is-agi ad d-ffɣen ar sa Pokémon-agi i yellan di la photo, ma d Pokémon neɣ nekkni, on l'a pas vu depuis des années, ur nessin ara même pas yemma-s bac akken nruḥ ad nberri ɣur-s. Eh ben, d akka tettwalim ihi, llan deux sortes de trottoirs. Yella yiwen utrottoir deg wayeg iɛun medden, yella yiwen utrottoir deg wayeg ttɣiman medden. Eh ben, Lezzayer tessufeɣ-d yiwen utrottoir, ur tezmireḍ ad tleḥḥuḍ, ur tezmireḍ ad teqqimeḍ, meḥsub, c'est-à-dire, ma tbeddeḍ ad teɛyuḍ, ma truḥeḍ wacu ansa tɛeddiḍ, ma teqqimeḍ ɣef ulac. Ma d wagi, aytmaten, c'est ça, c'est-à-dire wigad-agi yufeg-asen l'avion, uɣen, xellṣen, ceggɛen lbagaj-nsen, ma d l'avion yeǧǧa-ten-id dagi. D acu yeswehmen nekkini, amezwaru-nni akked yemma-s-nni, maɛlic, c'est pas grave, parce qu'ils peuvent pas faire marche arrière, mais aneggaru-inna, pourquoi yeqqim di liḥala yecban tagi, aytmaten? Yuli ɣef les escaliers neɣ yeqqim ukessar, ça change quoi, aneggaru-nni? Bon, c'était le face to face-agi, neǧǧa-ken di lxir, ar face to n ssmana tayeḍ, ma nedder ur nemmut ara, s.